Ofuna maswera na wanawe. Kwa Yesu anamba kali kwa swera na wanawe. Yesu sana swera kwa mwana aliyense. Yesu anana kuti mulole ana aze kwa ino. Papa. Mashkara onde. Ai, ani majuba. Anija? Majuba ni Sensius Fernandez. Akela kaza tu ni 40 tu zegelenge songalanga. Papa, changu leo nyumbani. Chichina chichina. Ndio mkutao. Funa mwenda bambo. Ha? Chichina? Chichina mnapita China? China ine. Papa, eti simoni wasina uze. Koma baba. Koma jamu ni mchoko nkola. Majirenga. Chikoma chikwatwe iye papa nimantenga ndine chisiro eti. Kama sende kwa nani pano mando ngadine moya labe. Ngababa kumara kunataka. Kuna ngadine kape chisiro chopanda ndala. Kaya. Makwabe hivi mbaba kudinamo aliposonza mulingana nao. Alipo hapo zingati hafu Meronia, Japanese, Silase hai, Think Elizabeth. Kichaka. Munaenda kuja? Zamisara. Munaloera kule baba. Baba alunda po. Baba alunda panali po kama kuti kuja chini magesi rato zima kwa magesi. Je papa aya kanditu. Aya ke? Magesi nasi yako. Abana zambira papa ndo 70 tenda ri hayi nyimbo kama ngoziziwa. Papa. Inu mapemphera kuti? Ine pingala. Pemphera mchisilamu. Sasa sije mwana tokwatila. Mumgorera ndani? Maji. Mwana nore. Mwana nda? Mwana nore. Zina yake ni Maji? Ameni sinima muziwa bwana. Sasa adozola swali za. Ndi swali za adozola Maji, mwana nore. Koma sona inu baba inu zina nini ndani? Zina le? Zina angali matula Simoni. Tafusa nitimve. Ini mwacheza poni anthu ambiri. Alipo anamba kuti sinza chita kuti mtu alipo ana mwenda kuzauka kubwera kuti papa ine pano nina fine sinza balola kumwali alipo. Palibe. Ninga mtu ana mangidwa sima pesa nana kuti ase nina mangidwa kukampu koma ine natizimulidwa mu samanena. Amanena tukumanga konko tosa tikumukapula ni manja. Nde papa ine ndifuse. Kodi munthu omangidwa. Ndo mwalira. Amina mamva kupweteka ndani. Ndatamava kupweteka omangidwa koma. Chifukwa chani? Chifukwa watu omangidwa boma latunena kuti ujama tipengera mnyonge pompa. Ngeti kuti chamangidwa ndi boma yankho achita kunena. Wesa sangambe kupweteka. Ngamva kupweteka. Alipo nangamba kuti mwana mmoja namba ya sinifu afya alipo. Palibe. Nkasa mtu akamafa wamuitana ni Yesu Kristo kumwamba. Sono mujokera kuti amakhaye. Ya alipo so amene so anga amenye kuti mwananga amwelera amene amkhomera boko sundili pa alipo. Inu Yesu mamuziwa? Yesu ni mamuziwa. Yesu tamakala kumwamba. Amaka kumwamba? Yesu anana kuti Mesa mbadi munapita kumwamba ine? Ine ninapita kwa ine. Ndio mnakumana naye. Nazapita kwa Yesu yo. Naona naye gunuguno naona nao Yesu. Mpaka tunaji Yesu mbali mozi sima Yesu. Wina mnakumana ndani? Wina ninasatira nakumana azima yo satira. Kazi waloti wachulu chanchere. Nakumana nao. Mnakambirana zotani? Nakambirana naye zokuti mwenezi koli. Zona. Boma lazera anthu achamba. Mpaka karambava amangidwe. Kali mwabedwa njinga atiyenera kumanga mutwe. Tikamanga pite kuti. Amingi apita kukampu kuyakasekeredu. Mukadada azangomanga basi basalekeze. Kayesu. Azamanga pakati mkweze ngambu ngati muti mwene nati kamsekere nyumba ta. Agalewa azibwesa chokudya azijera mu ndende mwali umanga. Zonadi. Muchokera kuti. Ine napita kumtunda kunsonkhano Usonkhano wachani? Nsonkhano nali kuvida ku nali nsonkhano. Wachani? Unsonkhano president anabwera konko wakati unenesa ku nsonkhano. Wako Mozambique? Wako Malawi. Wako Malawi ndani kuti? Pinga njira. Zana. Auze baba. Wako Mozambique ndani. Ndio Malawi ndi ndani? Pinga njira. President wako Malawi ndipita mtalika. Sina limene tu la Malawi koma ife pinga njira ni Chingerezi ine nana Chingerezi basi mati pita mtalika kapena pinga njira. Ndi zofana zosiyana. Zosiyana baba. Pita mtalika tu ndi pinga njira zosiyana baba. Ndi zina la kuno ku Malawi soma ndieni mwati ndani mamchanda. Pita mtalika amayeto amalala ku Mozambique. Ku Mozambique president aliko ndani. Ku Mozambique aliko uye ni chakwamba chisano. Koma kuno aliko Justin Malawi King Elizabeth Dona. Papa mukunama papa. Nakuza. Chamba amene yorabu. Ili mwasula chamba. Yeah, wachokera kwa sababu sijafanya. Ureko ambaye afulani sokoneza. Ambaye basi akula afulani sokoneza. Ureko ngoja
Wa Malawi. Umoro kanaye bagarawe. Ndirani. Yeah, imoro. Naphunzira. Ndinawo madigiri ambiri oti kuja liko Unatengera. Iweyo. Munaphunzira kuti. Ine naphunzira kwambiri. Kumwe ndagwira kuchito zambiri kumwe ndaphunzisa kwa anthu, kupha kwa anthu olakwa, kulekanisa mabanja, kumanga ukwati, kuimba milandu. Wesa ngati ndine mwana ng'ono chisindwe. Ako. Mawu kuleko katundu anu. Mawa. Yeah, mawa. Kuleko mawa. Ndinu muopa chani papa. Kuleko la umeko. Tata mwina papa asalola. Asalale kana kaya chani. Mwina papa kuopa. Papa, kwa sukulu mnaphunzira bwino papa. Sukulu tu. Na nalekeza tu forum 1100 forum kwacha. Papa ino ndinokongola kwa basi. Ndinokongola kwa basi. Kongola kulibe kantu koma tifuna ma program apindu etu papa. Papa. Zikhale. Papa ine ndikuthokozeni kwambiri. Ine mukafika ine ndimadalisika kwambiri. Chifukwa mumandidalisa oti anthu osewa wawawo amandiopa. Amati bale wake munthu watani? Wapenga misala. Papa mumacha kwambiri, mumaikwanisa kwambiri. Koma papa inu ndiochuka. Papa imene ndicho? Njinga ya moto. Imene? Mwauza apuwa chimada abwera sana segula ayoneka. Sana ione. Muna glory njinga moto imene. Kuzimbabwe. Maikwera imene? 1000 apuwa chimada afike pa. Okay. Awonda lusha sipanda. Ifende mkuzwa kale. Ndia tupele. Siyoncho. Papa lero ndiye mwakwiyatu. Inetu. Basi sakuye kwa Kuona kwa mabuno bwino. Amene. Kuona bwino. Papa osapanga zote anthu aziwe kuti lero mwafika bwanji. Papa hazi ambana papa. Ambana kumine kwa tena mpite basi kwa tena ini. Msalole zimezo sana fike kwa Kamba patotali kamba papa ine asina auze niko panna zangu kutenga na naye kuchisowe mpaka 3 years sima mkonda Kwani mnapita kutisowe mpaka Papa, dia bado kama mama samali mbesere. Ningo sanyu lilako basi. Papa, isano. Papa. Mapeleka sembe. Mena mukunda sango zobweza mena ngazawini ndani president ngazawini. Bakili muluzi, bakili. Yosa tiza jibwana za usiru, muluzi. Muluzi. Alina beza ka zokwa na hafu tamuta kwa solani wakuti yo. Zaka hafu jani? Hafu wakuti. Ndezi bila inazobakili zaka zimenezo. Inu muti ena wasimu wa opa president na wewe. Nzika opa chani papa, nzika opa chani. Ne bambanga anibeleka wachamba. Nesonda kwa dilasa kaiso wachamba. Chokuti nzika opa chani. Masuda nonse ndazi mayo soma. Kumene. Ineyo lero ndikufuseni bwino mundiyankhe bwino. Maina anu mumakhani maina ambiri. Papa, Rosario, Evasi, Nyepeliwa. Tamverani? Tamverani? Ndezina lanu inu leni ndilitiro la pasonko. Lero lo munduuze. Simoni Willard zenizeni. Simoni Willard. Zenizeni ndi Simoni Willard. Za papa zija chanchani Mungu. Copyright. Munayamba mwapitapo kumwamba kuti. Kwa Mulungu tu. Hai, ndiliko ndi kazi waloti ninapanga nayo uwezi kazi. Kazi waloti. Mwapanga nayo Johannesburg. Serious baba? Baba. Koma inyo maenda kwa mbili mkiziwa. Ubachipewa joga. Ndio mafusa kuli. Mkachoka Lydia amepita kwa si America. Ndio ajaiwa pale for America. Ndio ndo mafusa kuli kujipa waje ni Islamu. Si Islamu ninatofuna ndeka amene natovala beyo astisoti basi. Serious? Danger. Kuba ni danger. Ni danger papa ni danger zona di. Papa tiona nati. Ndato
Boma mwazo kuna kuti boma talishinda. Sanisokose kuziwa kucha. Chakwera wawina to. Kumenya na tukaya wawina ndiye akawina ndiye ndinazo chitu. Papa ino simuona nyekwe koma. Koma waona maswanga mimi natupira ngoti mbutu ngati mamba okupapa. Timino kama bwanji. Basi mmozi choka hapa. Papa mlipo? Papa etimono ngeka pele kwa watu. Yai. Papa kuli corona huku. Atizia mbana. Hapuna mlia bana. Papa mimi anakula mbona kama tumzia au sabu. Oye. Papa mwaso wanu corona. Papa. Basi mwa sabu ndizo Asama. Iya wali fitazo pisa eh. Ameni ndo ukabe. Mafana ojika hapa ameni. Ndio chikape ukatani uchikape azi wao kaya